Au cœur de la grande forêt australienne, là où les rayons du soleil traversent les feuilles pour danser sur le sol, vivait un petit koala nommé Coco. Coco était une véritable boule de tendresse, avec sa fourrure grise toute douce, ses oreilles rondes et duveteuses, et son gros nez noir qui remuait tout le temps. Coco aimait beaucoup sa maison, un immense eucalyptus aux branches solides et confortables. Il passait ses journées à dormir, à s'étirer et à grignoter des feuilles d'eucalyptus parfumées. C'était une vie paisible, calme et sans danger. Pourtant, Coco avait un rêve secret, un rêve si grand qu'il prenait toute la place dans sa petite tête. Il voulait voir l'océan. Les perroquets multicolores qui volaient au-dessus de la forêt lui racontaient souvent des histoires sur l'eau bleue qui s'étend à l'infini et le sable chaud qui chatouille les pattes. Coco fermait les yeux et imaginait le bruit des vagues. Mais il y avait un problème. Coco avait terriblement peur de descendre de son arbre. Le sol lui semblait si loin et la forêt si vaste pour un petit koala solitaire. Alors, il restait là-haut, à regarder l'horizon, en espérant qu'un jour, il trouverait le courage de partir à l'aventure. Un matin ensoleillé, alors que Coco observait un nuage en forme de poisson, un bruit étrange le fit sursauter. Le sol tremblait légèrement. Coco regarda vers le bas et vit un animal très drôle, avec de grandes pattes arrière et une poche sur le ventre. C'était Barnabé, le kangourou le plus joyeux de la région. Barnabé leva la tête et aperçut le petit koala tristounet. « Bonjour toi !» cria-t-il avec un grand sourire. « Pourquoi restes-tu tout seul là-haut, alors qu'il fait si beau en bas ?» Coco, d'une voix timide, lui raconta son envie de voir la mer et sa grande peur de quitter son arbre. Barnabé éclata de rire, mais c'était un rire gentil et chaleureux. La peur, c'est comme un nuage gris. Elle finit toujours par passer, dit le kangourou. Allez, descends, je t'emmène voir l'océan. Tu pourras monter dans ma poche ou sur mon dos, on ira plus vite que le vent. Coco hésita, son cœur battait la chamade. Il regarda la patte tendue de Barnabé. Prenant une grande inspiration, Coco commença à descendre lentement, branche après branche, jusqu'à poser ses pattes dans l'herbe fraîche. C'était sa première victoire. Le voyage commença, et c'était extraordinaire. Coco, bien accroché au dos musclé de Barnabé, voyait le paysage défiler à toute vitesse. Les arbres formaient un tunnel vert, et les fleurs semblaient les saluer au passage. Soudain, ils s'arrêtèrent près d'un buisson qui bougeait. Une petite tête brune sortit de terre. C'était Zoé, la wombat. « Où courez-vous comme ça ?» demanda-t-elle en secouant la terre de son nez. « Nous allons voir la grande eau bleue », répondit fièrement Coco. Zoé ouvrit de grands yeux ronds. « Oh, j'adore les aventures. Puis-je venir avec vous ? Je connais un raccourci par la vallée des fleurs géantes. » Barnabé accepta avec joie. La petite troupe reprit la route, riant et chantant. Mais bientôt, ils arrivèrent devant une rivière qui clapotait bruyamment. Il n'y avait pas de pont, seulement des pierres glissantes. Coco sentit ses pattes trembler. « Je ne peux pas traverser, c'est trop dangereux », paniqua-t-il. Zoé s'approcha de lui et lui dit doucement « Regarde-moi, Coco, on va y aller ensemble. Saute sur cette pierre, puis sur l'autre. Je serai juste derrière toi et Barnabé t'attendra de l'autre côté. » Encouragé par ses nouveaux amis, Coco prit son élan et sauta. Hop, hop. Il réussit à traverser
sans se mouiller un seul poil. Après avoir traversé la vallée des fleurs géantes aux 1000 couleurs, l'air devint soudain différent. Il sentait le sel et la fraîcheur. Un bruit sourd et régulier se faisait entendre. Chut, chut. Barnabé fit un dernier bond gigantesque par-dessus une dune de sable et s'écria : « Nous sommes arrivés !» Coco n'en croyait pas ses yeux. Devant lui s'étendait l'océan, immense, scintillant sous le soleil, comme un tapis de diamants. C'était encore plus beau que dans ses rêves. Le bleu du ciel touchait le bleu de l'eau à l'horizon. Coco descendit du dos du kangourou et courut maladroitement sur le sable chaud. Il s'approcha de l'eau et laissa une petite vague lécher ses pattes. Il éclata de rire, surpris par la fraîcheur de l'eau. Zoé, Barnabé et Coco jouèrent toute l'après-midi sur la plage, construisant des châteaux de sable et chassant les mouettes rieuses. Alors que le soleil commençait à se coucher, peignant le ciel de rose et d'orange, Coco se sentit rempli de bonheur. Il comprit alors que le monde était vaste et magnifique, et que la peur ne devait jamais l'empêcher de le découvrir. Mais surtout, il réalisa que le plus beau dans ce voyage, ce n'était pas seulement la mer, c'était de l'avoir découverte avec ses merveilleux amis.